José Martí, La verdad sobre los Estados Unidos. Patria, Nueva York, 23 de marzo de 1894. Es preciso que se sepa en nuestra América la verdad de los Estados Unidos. Ni se debe exagerar sus faltas de propósito por el prurito de negarles toda virtud, ni se ha de esconder sus faltas o pregonarlas como virtudes. No hay razas, no hay más que modificaciones diversas del hombre en los detalles de hábito y forma que no les cambian lo idéntico y esencial, según las condiciones de clima e historia en que viva. Es de hombres de prólogo y superficie que no hayan hundido los brazos en las entrañas humanas, que no vean desde la altura imparcial hervir en igual horno las naciones, que en el huevo y tejido de todas ellas no hayan el mismo permanente duelo del desinterés constructor y el odio inicuo, el entretenimiento de hallar variedad sustancial entre el egoísta sajón y el egoísta latino, el sajón generoso o el latino generoso, el latino burómano o el burómano sajón. De virtudes y defectos son capaces por igual latinos y sajones. Lo que varía es la consecuencia peculiar de la distinta agrupación histórica en un pueblo de ingleses y holandeses y alemanes afines, cualesquiera que sean los disturbios morales, tal vez, que se le acarree el divorcio original del señorío y la llaneza que a un tiempo lo fundaron, y la hostilidad inevitable y en la especie humana indígena, y de la codicia y vanidad que crean las aristocracias contra el derecho y la abnegación que se les revelan, no puede producirse la confusión de hábitos políticos y la revuelta hornalla de los pueblos en que la necesidad del conquistador dejó viva la población natural, espantada y diversa, a quien aún cierra el paso con parricida ceguedad la casta privilegiada que engendró en ella el europeo. Una nación de mocetones del norte, hechos de siglos atrás al mar y a la nieve, y a la hombría favorecida por la perenne defensa de las libertades locales, no puede ser como una isla del trópico, fácil y sonriente, donde trabajan por su ajuste, bajo un gobierno que es como piratería política, la excrescencia famélica de un pueblo europeo, soldadesco y retrasado, los descendientes de esa tribu áspera e inculta, divididos por el odio de la docilidad acomodaticia a la virtud rebelde, y los africanos pujantes y sencillos, o envilecidos y rencorosos que de una espantable esclavitud y a una sublime guerra han entrado a la conciudadanía con los que los compraron y los vendieron, y gracias a los muertos de la guerra sublime, saludan hoy como a igual al que hacían ayer bailar a latigazos. En lo que se ha de ver si sajones y latinos son distintos, y en lo que únicamente se les puede comparar es en aquello en que se les hayan rodeado condiciones comunes, y es un hecho que en los estados del sur de la Unión Americana, donde hubo esclavos negros, el carácter dominante es tan soberbio, tan perezoso, tan inclemente, tan desvalido, como pudiera ser, en consecuencia de la esclavitud, el de los hijos de Cuba. Es de supina ignorancia y de ligereza infantil y punible hablar de los Estados Unidos y de las conquistas reales o aparentes de una comarca suya o grupo de ellas, como de una nación total e igual, de libertad unánime y de conquistas definitivas. Semejantes Estados Unidos son una ilusión o una superchería. De las covaches de Dakota y la nación que por allá va alzándose, bárbara y viril, hay todo un mundo a las ciudades del este, arrellanadas, privilegiadas, encastadas, sensuales, injustas. Hay un mundo, con sus casas de cantería y libertad señorial, del norte de Schenectady a la estación zancuda y lúgubre del sur de Petersburg, del pueblo limpio e interesado del norte a la tienda de holgazanes sentados en el coro de barriles de los pueblos coléricos, paupérrimos, descascarados, agrios, grises del sur. Lo que ha de observar el hombre honrado es precisamente que no sólo no han podido fundirse en 3 siglos de vida común de uno de ocupación política los elementos de origen y tendencia diversos con que se crearon los Estados Unidos, sino
que la comunidad forzosa exacerba y acentúa sus diferencias primarias y convierte la federación innatural en un estado áspero de violenta conquista. Es de gente menor y de la envidia incapaz y roedora el picar puntos a la grandeza patente y negarla en redondo por uno u otro lunar, o empinársele de agorero como quien quita una mota al sol. Pero no augura, sino certifica, el que observa como en los Estados Unidos, en vez de apretarse las causas de unión, se aflojan, en vez de resolverse los problemas de la humanidad, se reproducen, en vez de amalgamarse en la política nacional las localidades, la dividen y la enconan, en vez de robustecerse la democracia y salvarse del odio y miseria de las monarquías, se corrompe y aminora la democracia y renacen amenazantes el odio y la miseria. Y no cumple con su deber quien lo calla, sino quien lo dice, ni con el deber de hombre cumple de conocer la verdad y esparcirla, ni con el deber de buen americano, que sólo ve seguras la gloria y la paz del continente en el desarrollo franco y libre de sus distintas entidades naturales, ni con su deber de hijo de nuestra América, para que por ignorancia o deslumbramiento o impaciencia no caigan los pueblos de casta española al consejo de la toga remilgada y el interés asustadizo en la servidumbre inmoral y enervante de una civilización dañada y ajena. Es preciso que se sepa en nuestra América la verdad de los Estados Unidos. Lo malo se ha de aborrecer, aunque sea nuestro, y aun cuando no lo sea. Lo bueno no se ha de desamar, solo porque no sea nuestro. Pero esa aspiración irracional y nula, cobarde aspiración de gente segundona e ineficaz, la de llegar a la firmeza de un pueblo extraño por vías distintas de las que llevaron a la seguridad y al orden al pueblo envidiado. Por el esfuerzo propio y por la adaptación de la libertad humana en las formas requeridas por la constitución peculiar del país. En unos es el excesivo amor al norte de la expresión, explicable e imprudente, de un deseo de progreso tan vivaz y fogoso que no ve que las ideas, como los árboles, han de venir de larga raíz y ser de suelo afín para que prendan y prosperen, y que al recién nacido no se le da la sazón de la madurez, porque se le cuelgan al rostro blando los bigotes y patillas de la edad mayor. Monstruos se crean así, y no pueblos. Hay que vivir de sí y sudar la calentura. En otros, la yanquimanía es inocente fruto de uno u otro saltito de placer, como quien juzga de las entrañas de una casa y de las almas que en ella ruegan o fallecen, por la sonrisa y lujo del salón de recibir, o por la champaña y el clavel de la mesa del convite. Padézcase, carézcase, trabájese, ámese, y en vano, estúdiese con el valor y libertad de sí, vélese con los pobres, llórese con los miserables, ódiese la brutalidad de la riqueza, vívase en el palacio y en la ciudadela, en el salón de la escuela y en los aguanes, en el palco del teatro de jaspes y oro, y en los bastidores fríos y desnudos. Y así se podrá opinar con asomos de razón sobre la república autoritaria y codiciosa y la sensualidad creciente de los Estados Unidos. En otros, póstumos enclenques del dandismo literario del Segundo Imperio, o escépticos postizos bajo cuya máscara de indiferencia suele latir un corazón de oro, la moda es el desdén, y más de lo nativo, y no les parece que haya elegancia mayor que la de beberle al extranjero los pantalones y las ideas, e ir por el mundo erguidos, como el faldero acariciado el pompón de la cola. En otros, es como sutil aristocracia, con la que, amando en público lo rubio como propio y natural, intentan encubrir el origen que tienen por mestizo y humilde, sin ver que fue siempre, entre hombres, señal de bastardía el andar tildando de ella a los demás, y no hay denuncia más segura del pecado de una mujer que el alardear de desprecio a las pecadoras. Sea la causa cualquiera, impaciencia de la libertad o miedo de ella, pereza moral o aristocracia risible, idealismo político o ingenuidad recién llegada, es cierto que conviene,
y aún urge poner delante de nuestra América la verdad toda americana, de lo sajón como de lo latino, a fin de que la fe excesiva de la virtud ajena no nos debilite en nuestra época de fundación con la desconfianza inmotivada y funesta de lo propio, en una sola guerra, en la de secesión, que fue más para disputarse entre norte y sur el predominio en la República que para abolir la esclavitud, perdieron los Estados Unidos, hijos de la práctica republicana de 3 siglos en un país de elementos menos hostiles que otro alguno, más hombres que los que en tiempo igual y con igual número de habitantes han perdido juntas todas las repúblicas españolas de América, y en la obra naturalmente lenta y de México a Chile vencedora de poner a flor del mundo nuevo, sin más empuje que el apostolado retórico de una gloriosa minoría y el instinto popular, los pueblos remotos, de núcleos distantes y de razas adversas, donde dejó el mando de España toda la rabia e hipocresía de la teocracia y la desidia y el recelo de una prolongada servidumbre. Y es de justicia y de legítima ciencia social reconocer que, en relación con las facilidades del uno y los obstáculos del otro, el carácter norteamericano ha descendido desde la independencia y es hoy menos humano y viril, mientras que el hispanoamericano, a todas luces, es superior hoy, a pesar de sus confusiones y fatigas, a lo que era cuando empezó a surgir de la masa revuelta de clérigos logreros, imperitos ideólogos e ignorantes o silvestres indios. Y para ayudar al conocimiento de la realidad política de América y acompañar o corregir con la fuerza serena del hecho el encomio inconsulto y en lo excesivo, pernicioso, de la vida política y el carácter norteamericanos, Patria inaugura, en el número de hoy, una sección permanente de apuntes sobre los Estados Unidos, donde, estrictamente traducidos de los primeros diarios del país y sin comentario ni mudanza de la redacción, se publiquen aquellos sucesos por donde se revelen, no el crimen o la falta accidental, y en todos los pueblos posibles, en que sólo el espíritu mezquino haya cebo y contento, sino aquellas calidades de constitución que por su constancia y autoridad demuestran las dos verdades útiles a nuestra América, el carácter crudo, desigual y decadente de los Estados Unidos, y la existencia, en ellos continua, de todas las violencias, discordias, inmoralidades y desórdenes de que se culpa a los pueblos hispanoamericanos.